가자니 딱 헛다이 부컥도 너랑 콜로 약도 가지 아니 벗어나 못하나 bagwi 안 너무 사버거리기 아니 동안에 넉탈라 때건도 받아야 하는데 아니 벗어는 더 하냐 롱롱 방으로만 다른 khikulaywi 나이매야 가자니 딱 헛다이 부컥도 너무 약 약으로 하나 Siya, subabaji. Basta kay kosa nang tangaro ay basta sorry ay himi tangay niya kosa biniman. Takuro na lang sa kairo. Narak tamu khaisa emnake. Punong kaya bol phalisya wa makitang phalisya wa punong sarang khota kreka. Nong no khongo khorok busuk tong tabuk narok. Sim no khongo salarok tham borena sahang daga jaga salarok simin ta jai chuma bo ha ma hege na kosto biniman khaya. Bono tabuk je asuk norok busuk engkha bono jibi telangmani bu koi 2 mas tongkhana apurka hamui ja phaikya rangri rok kori ba biti rok pachari rangri kori ba hanya no bo sopayo telangmaya ke nongni ration card to tong ration card ba apple se na ke nongni ko ke ayushman card khaya samni mungui tong bin mungui tong na nai khaba bai thana puro nai kha ki je bisa suji rok mangkha tabuk onek problem klai tong tana ta kha hine problem klai tong hamya bazai maya thongani kotole meya kusugo khaklap sajago bohok sajago beba bing sangi to klai ja yapung yapo koto busang koto sai maya lungai maya do na 3-4 mas kai tong hamai sisari ya sekarang botiro hanya kisa rong mai botiro ta khini ya mai ta ke oma ke thongor klai mang ma tongo ta ke thongor klai mang ma tong bo sutini rakhina roke sutoi nani bo khina ro bo salawai sa se khia salawai ni phuna khia chama roke bo mo hichi sama bo botoi hanya kisa sa mai botiro penorok tabu nayo lukurok chuba thung lukurok chuba thung ni changsung nayo bo ta amchani sabno norok chuba susan kan amchani MLA tongo chini chairman sar tongo sabno chuba susan kan rokle kemsa mono tam sanai ta borong nang chuba susan 사이저 기자로 대한 거 사는 못했나 봐. 50번 차 사자 그 농복노. 깨면 세고. 닌 뭉케? 안 뭉케 언저리. 니니 있을라니 뭉케? 나도 되고. 하? 나도 되고. 그 제니니 처라 이제 소리 하면게 뭉따모? 맞아. 비니 보여서 부스롱 하나. 버시스도 가이. 버시스롱 하나나. 삶이야 엄마가 이 민인 사고 보게 루긴카. 거다 에버서터리야인카. nga kisa ceng-ceng khana rang bisa keriba talang ya talang kha talang ma pore khana rang bisa keriba hana hai ko noko hai man pore bari to ta de ha busuk din dong khana nok hospital thangmani khana 3 mas ni pore tak bari tong hata bari to ha aj jibini to pore hamui tong ha ya kisa hanto songai noko to hikena bari norok aron tu mani karon to rangri kirini bagin matu putan rang ke gari parase modom thango sana khor thai thango gai daliso kisa thango kha biti berai mangkha ga ase bai nyale nongni ko asman kata to ai bini mui ne khakya abu bai nok na jakha nai rekha apru maman kha biti berai sing kisa man kha tai a jaga kring kai jeng pusa bai ma pai to ma hita ke tabuk norong ni tamon lukorong na tam san mung ba tam saklai mung tam nong tong pakai jeng kisa bini no taisa na kina hnai bini sangi rugi pop ti jeng borong mai ba ta to ka hambai malai ri nai amo ke nai kina ni masuka gai kisa misa jeng sai jara mano ta ko bu no ma gai sanoi ka onor khai sanjo ma nong ni amchani MLA no tam sanai jeng to su gyang tong ha
저는 기사 수바이자만 와이가로 마찬가지고